Yanjana ndi Yesu ndikodabwitsa, nadzutsa Lazaro kumanda. Yanjana ndi Yesu ndikodabwitsa, nadzutsa Lazaro kumanda. Nadzutsa, nadzutsa, dzuka, khala, ima, kuti nji. Nadzutsa ye, nadzutsa ye, nadzutsa ye, nadzutsa ye, nadzutsa Lazaro kumanda, nadzutsa Lazaro kumanda. Nadzutsa, nadzutsa, dzuka, khala, ima, kuti nji. Nadzutsa ye, nadzutsa ye, nadzutsa ye, nadzutsa ye, nadzutsa Lazaro kumanda, nadzutsa Lazaro kumanda. Omvenyinya, omvenyinya, venya, kanati, demela, kabatako, re. Ndithu umo ndimene tayambira sabata sukulu yathu chigawo cha kummawa. Sabata sukulu yathu tangopangana kuti kukhala kapena soti kupanga ubwenzi ndi Yesu ndichopambana kwambiri. Panali banja ndithu umo ndimene tikuchitira ku nthawi ino ya kummawa. Iye akuti Lazaro wadwala, uthenga wapita, Yesu sanasankhe kubwera iya ndamakaona kuti koma nchifukwa chiyani ndikhala bwenzi la pamtima pake Yesu osabwera iya. Komatu mudziwire zoti akuti Yesu satani ati sachedwa komanso satani safulumira iya, anali nayo nthawi yake imene anayipangana zoti kumenekoko angakhale kuti akhala zoti kwapezeka vuto kumeneko nditani ati ndipita pangatereke pangafupike. Pa nthawi ino timvere phunziro lathu lalero kuti tili phunziro chani, tili mutu chani tisanamvere nthano. Sanihedrin tanyamula agogo ena ake koma kubwerera tapeza kuti thupi nde malunga navuta dzuka, koma chodabwitsa tsiku la lero ndadzuka ndi mphamvu ndiponso ndayenda wapansi kuchoka ku nyumbako kudzafika kuti 5 almost 2 km kuchoka kuno kukafika pa nyumbako. Koma ndiye koposa kuti tsiku la lero ndadzamva nyimbo yangoyamba nyimbo, koma nyimbo imeneyi yandikumbutsa nthawi imene ku Baghdad. Ndiyamike koposa, Mulungu akudalitseni. Amen. Amatiko Panali chimwemwe, dali wakazi. Banja limeneli limakhala mosangalala kanthawi. Chimwemwe atafika zaka 10 adaona banja limeneli likusemphana, bambo ndi mayi akukhala kosiyana. Ndiyeno Chimwemwe anali wodabwisika kuti akukhala dera lina ndi amayi okha, bambo kulibe. Ndi anakhala akuzifunsa mafunso opanda mayankho. Ndi adaganiza kuti koma ine ndikufunika ndiafunse amayi, kodi amayi abambo ali kuti, ndipo amakhala ndi ndani kumene akukhala. Ndiye adakhala akufunsa mafunso amene aja, ndi adawawuza amayi kuti ine ndikufuna mundiperekeze kwa abambo ndikawaone. Idali nyimbo kapena idali nkhani imene pafupipafupi amakhala akuiyankhula kuti ine ndikufuna ndikawaone bambo anga, ndidawasiya kuwaona kalekale, ndiye ndikufuna ndikalale kodi ndikawaone pafupifupi pano pa chaka chatani chatha, ndiye ndikufuna ine ndipite ndikalale kodi ndikawaone. Adampasa mwana transport kuti ubwere pano, ukafika kumene upitako, ukafika pa stage abambo ako akakutenga kumene kulifanda wayimbira kale foni. Adawawuza kuti ineyo sindikupita popanda ine, kumene kungati ndikupita ukaona bambo anga ndikupita ndinu nomwe. Idali nkhani yosautsa mtima kwa amayi, chifukwa amayi adapezana kuti chimene pamaganiza kuti banja lakani kodi banja latha, sakufunanso kukumana ndi mwamuna amene banja lawo lidakani kodi lidatha. Ndiye idali nkhani imene mwana akuyikakamiza kuti pavute pasavute, amayi ine ndikufuna tinyamuke tipite tikatani kodi ndikakumane ndi abambo. Amayi mokakamizika adalankhula ndi abambo kuti mwana akakamizika kuti ine nditani ndibwere naye limodzi. Ndi chifukwa kuti akakamira panopa akudya chakudya sakudya, ine ndikutani kodi ndikuyenera ndibwere. Abambo adavomera nanyamuka mwana ulendo ndi amayi ake ukafika kumene kuchako. Atafika adachezacheza ndiye adanyamuka waperekeza. Nthawi yakwana tsopano kuti afuna zibwerera kuti ineyo sikuno sindikukhala ndimangofuna nditangokuonani abambo ndiye tikuyenera mundiperekeze tizipita. Padachitika chinthu chimene chinali chozizwa kuti bwenzi lanu ndi ndani. Mwana akuyenda ndi abambo ndi amayi akuyenda ndiye adagwira mkono uwu wa abambo ndikugwira mkono wa amayi akuyenda nawo. Ndiye chimene amafuna nkuti agwire mkono uwu ndi uwu ugwirane ndiye amakanika chifukwa choti mmene amaganiza zokoka mikono iyi abambo amaona ngati kuti mwana afuna ndilimbise mkono kuti mwana atani anyamuke aziyenda m'malere. Ndiye amayinso amaganiza ziti zimene amaganiza abambo ndi amayi zinali zofananirapo ndiye amamupanga mwana uja kunyamula kenako mwana uja adayamba kulira. Ndiye adafunsa tsono chimwemwe chimene kulira chiyendera kunyamula kuti ineyo sindikufuna kuti mundinyamule iya ndimafuna mkono ndu ugwirane. Anthu ndi oyambana banja lidasokonekera ndiye akufuna una kuti anthu agwirane. Agwirana bwanji? Akagwirana chimene chichitike ndi chani? Adayamba kuyang'anizana titani mwana akulira sakutonthozeka adangogwirana dzanja. Mmene adangogwirana dzanja chimwemwe adakhala munthu wosangalala naseka nathamanga kupita patsogolo ngati apo ndikumaonerera anthu atagwirana akuyenda. Ndiye kenako adawafikira pafupi ndimafuna ndifunse ndifunso kodi pakati pa inu amayi ndi awa mundiyankhe funso limwachi ndunji amene adayambisa kuti mulekane ndi ndani? Achali agwirana mwana wafunsa funso amayi ndi abambo ayang'anizana asiyana kugwirana kuti afuna ayankhe funso akuti ayi mugwirane choncho ine ndikufuna mundiyankhe muli mutagwirana chomwechi. Ndiye abambo akuyang'ana amayi, amayi akuyang'ana abambo. Funso labwera lokuvuta chimwe mafuna adziwe amene adayambisa kuti anthu atani kodi alekane. Nthawi yomweyo abambo adagwetsa misozi kulira kukanika kuti ayankhe funso. Chabwino funsolo likuoneka ngati lakuvutani amayi abambo lakuoneka kuti lakuvutani mukulira ine ndimalira kuti mugwirane komano ine mukulira kuti muyankhe funso limene ndakufunsani. Chabwino amene akukulekanisani leroli ndi ndani pamene mwagwirana? Amene ayambiseyo ameneyo ndi amene angandiuze bwino kuti chimene chidapangitsa kuti mulekane ine ndikakhale kwa ndekha ameneyo ndi amene ndifunse mafunso. Idali nkhani yovuta kuti abambo ndi mayi alekanenso apapo chifukwa amati akayang'anizana akamuyang'ana chimwemwe mafunso amene akufunsa adali ovuta kwambiri kuti ayankhe. Kodi bwenzi lanu ndi ndani? Pamene munda wa Edeni mudachitika chinthu china chake chosakhala bwino, Adamu adachimwa ndi Hava. Mu nthawi ino ndisanapite patsogolo tikupitirizabe kunena nkhani ya chikondi. Anafotokoza nthano komanso malingana ndi kotera yathu chikondi. Inenso ndikufuna ndileka nthano pang'ono konena kakukhuzanso za chikondi zomwezi. Kunena kuti panali mkulu wina amene anaganiza zoona kuti ineyo nthawi inoyo ndasinkhuka, ndikati ndasinkhuka mukudziwa kuti ndakula, ndikufuna ndipeze mkazi. Ndiye mkuluwi akuti zinathekadi anapeza mkazi. Atapeza mkazi ndipo akuti Mulungu anadalitsa kuwapatsa mphatso ya mwana. Komano asanafike poti mwanayo wabadwa akuti mkuluwi malingana ndi kwathu ku Malawi kuno anaganiza zopita kuchanya dziko la zathu kumene kuli kunja kucho. Akuti atafika kumene kuja iye plani yake inali yoti agwirigwire ntchito, akagwiragwira ntchito ndiye abwere kuno ku Malawi asasamalire chani, asasamalire banja lake. Ndithamangitsa kwambiri akuti ndiye inafika nthawi yonena kuti munthu uja wapita kujoyina ndipo kujoyina kuchazamba kumuyendera ndipo zitayamba kumuyendera anaganiza anamva uthenga kuti mwana wake ku Malawi watani wabadwa. Ndipo atapha zimene zija anakuona kuti ine ndikubwera ku Malawi ndikufuna ndikaone banja langa ndi ndani ndi mwana wanga. Akuti inafika nthawi yonena kuti iye uja anabwerera. Ndakuti anafika ndithu kuno ku Malawi, wasika ndege kuchokera kunja, atasika ndege wakwera galimoto akupita kwawo. Wafika pa stage pakwawo ndithu anasika galimoto zikwama muziwa ino zikwama munthu akamachokera m'mayiko azathu amakhala ndi zikwama zikuluzikulu komanso ndithu wachena bwino ndithu. Ndi ati mkulu ameneyi anachena ndithu decent yake namenya pointer yake ndithu yowala bwino ndithu mkuluyo akuti analioneka zona kuti wati akuchokera kuchani, akuchokera kunja. Ndi akuti tsiku limeneli kunagwa mvula, komano mvulayi sinagwe kumene iye anachokera ya, koma inagwa kumtunda. Ndi chimene chinachitika akuti iyeyo kwawo kuti akafike kwawo amaoloka chani, amaoloka mtsinje. Ndi akuti idafika nthawi ina yoti ayambe kuwoloka pa mtsinjewo, akuti atawoloka, komano nthawi imene akuwolokayo anadabwa madzi akuchokera kumtunda. Ndi madzi aja iye anati iye ndi athawe madzi chifukwa mwina mvula yagwa kumtunda, anakwanisa kuwoloka. Komano akuti ali katikati momwemo atawoloka, asanamalizike kuwoloka ndithu kwenikweni, anadabwa kumtundako kubwera muche madzi ambiri, komano madziwo anatenga kamwana kakang'ono. Ndiye kamwana kaja kamalira, muzi wa mwana saferapo tu m'madzi, mwana wang'ono amakha akulira ndithu kumapita. Ndiye mwana uja anali akulira ng'a kumapita. Ndiye mkulu uja adaganiza zoti kodi uchikulira ine mwana, ndiye anayadziyang'ana momwe ndavaliramo ndichitenso kumavulaso point yanga trouser chani ndikapumutse mwana, ineyo zimezi ndiye kapena sapato ndilowe nayo madzi akuti ineso zimezi ndiye ndiye nditani, ineyo momwe ndachiyeneramu pamene pachomwe ndingachite ndizingopita. Izozo mwanayo ndi zake zimenezo. Akuti mkulu iyi anauma mtima napita chisongolo, komano zinali zomvetsa chisoni. Akuyandikira kwawo anadabwa akufa kulira pa nyumba pake, anthu akulira. Ndi adabwa chichitika sinchani, ndi anakumbukira kuti nanga ineyo munthu anandiyimbira foni kuti zonse zili bwinobwino, ndi anthu akulira chani. Ndi atafufuza anapeza kunena kuti akuti ishi akazi anu anapita ku mtsinje, ndiye amachapa, ndiye akuti akuchapa kumene kuvula inagwa kumtunda, ndiye mvula ichetako yosamaziwa kuti kucheni kuli mvula, ndiye madzi anatenga mwana, watenga mwana wanu moti mwanayo wapita sakutani sakupezeka. Mkulu analira napulumuka pasi nakumbukira kunena kuti mwana amene namuona ndakanika kumpulumutsa uyu, ndinakatha kumpulumutsa koma ndakhala osampulumutsa chifukwa chonena kuti chozikonda ndikufuna ndidule pomotero. Kodi nthano ikufuna ndiphunzitse chani? Nthano ikufuna ndiphunzitse kunena kuti ife ngati akhristu tikuyenera kukhala achikondi, posatengera kuti uyu ni mwana wanga yekha. Ndikudziwa zoti mkulu anakadziwa zoti kapena pachipumi pa mwana wake anakalemba zoti akuti ndi kapena prominent ningwa, ndiye ineyo anakatha kukapulumutsa mwanawo chifukwa anakadziwa kuti ndi wake, koma chifukwa chozikonda. Nthano ikutiphunzitsa kuti ife akhristu tikhale ndi maubwenzi abwino ndi Yesu Khristu, chifukwa zikuonetsera zonena kuti munthu uyu anakakhala ndi ubwenzi ndi Yesu Khristu wabwino, mwana anakatha kupulumutsa chifukwa anakakhala ndi chani, ndi chikondi. Mutu wa utumiki wa lero ndionena kuti kuopsa kochoka pamaso pa Mulungu, kuyipa kapena kuti kuyipa kothawa pamaso pa Mulungu. Utumiki wa tsiku la lero ndi umenewu. Nkhani yake tikuichokera mu buku lopatulika lomwelo, ndipo buku lomwe tikufuna kukamba nalo mukanthawi kochepaka ndi nkhani ndi buku la Yona. Yona verse 1 kuyamba 1 kumapita kutsogolo. Ndithu ndi nkhani yodziwika bwino imene tikumva, tinamva kapena timaphunzira kuchokera pa Yona zinthu zabwino zimene zimatisintha ifenso moyo wathu. Ndisayiwale tinemba nyimbo yonena kuti ndilibe mzinda mu dziko lino lapansi. Akhristu tilibe mzinda, dziko lino silathu, ife kwathu ndikutani, ndikumwamba. Tikuyenera kuti tichite bwino pa dziko lino lapansi, titatha kuchita bwino kenakono tikalandire mzinda wathu, chifukwa dziko lino ndi la umphawi, dziko la njala, dziko la COVID, dziko la zovuta zosiyanasiyana. Dziko lili ndikuonetsera zoti dziko silatani, silathu, tithe kuchita bwino. Yona akuti chani? Ndikhulupirira zona kuti anthu inuyo muziwerenga chamumtima, ine ndizingotani, ndizingofotokoza malingana ndi momwe nthawi momwe ilili. Ndikufuna ndikambe za mkulu uyu amene anali Yona, kuyipa kothawa pamaso pa Yehova kukupezeka pati. Ndikufuna ndikambe nanu zonena kuti Akuti tu Yona tikamutenga anali munthu wabwinobwino kwambiri, anali mtsogoleri momwe mulili inu ndine. Timalalikira zinthu zosiyanasiyana, timauza mtundu wa Malawi kulalikira zinthu zosiyanasiyana zokhuza mu ufumu wakumwamba. Komatu ati inafika nthawi yonena kuti Yona watumidwa kunena kuti tapite ukalalikire kumeneko. Ndipo iye ataona, chifukwa anaonetsetsa kunena kuti kodi Ambuye kumwe akundipasa kuti ndikatumikireko kodi ndikoyenerera? Koma Yona atafufuza anapeza kunena kuti kumene anamutuma kuti iye akalalikireko anthu akapita samatani, samabwerako, amaphedwa. Ndiye inu takuganizani kunena kuti inu akuwuzani kuti mupite kwa tsengo mukalalikire, inuyo mukudziwa zoti ndikapita kumene kucha ine sindikabwerako, kodi mungapite? Sizophweka. Timazitenga ngati ndi nkhani yophweka, koma si yophweka. Ndikufuna ndikutsimikizireni kunena kuti akuti Yona atachoka pamaso pa Mulungu naona kuti ine kumeneko ndikaphedwa. Koma musayembekezere zoona kuti Mulungu akakutuma iweyo ukafuna kuthawa kuti ungathawe ayi. Mulungu amakhala ndi chikonzero chake pofuna kupulumutsa anthu ake, chifukwa ifeyo ndife chilengedwe cha ndani? Cha Mulungu. Ndiye akuti iye atathawa zinachitika zambiri mu mavesi amene wawo. Akuti anafuna kuthawira kuchani? Kutalisi koma uko, ndipo anapita kukakwera chani? Kukakwera chombo chopita ku Yopa uko. Akuti inafika nthawi yonena kuti atakwera mmene muchamo mafundeno ayambano fufufufu. Inuyo ndinu mboni amene adzathu mwa ife munayamba mutapita ku nyanja. Ku nyanja kumakhala zimafunde zona kuti zikakhala kuti zikubwera, inuyo kumachita kuziwa kuti zikangowomba mwina bwato ili zimathanso kutembenuza boti lijalo kuchita kutekeseka limene lijalo. Ndi akuti mafunde amene wawo anachitika mu nkhani imeneyi ya ndani yawo. Komano nkhani sikuti kunali kufuna kuwaononga anthu, chifukwa akakhala kuti amafuna kuwaononga bwezi nthawi yomwe anakotenga kungwatani, kungwatembenuza kugwera onse m'madzi. Koma kuti inafika nthawi imene Mulungu anafuna kuwazindikirisa kapena kumuzindikisira Yona kunena kuti zimene iwe ndakutuma zitani, zichitika, chifukwa ineyo ndikufuna kutani, ndikufuna kukapulumutsa chani, ndikufuna kukapulumutsa anthu anga. Ndiye akuti inafika nthawi yonena kuti Yona akuti iyeyo anakwera, anazengereza, atazengereza anamusiya kuti apange cholinga chonena kuti anthu ena akaphunzire. Zilipo nthawi zina zimene Mulungu amatisiya dala kuti tithawe, tikhale ngati kuthawa mawu ake, komano ndi cholinga chonena kuti ena anthu akaphunzire kapena kuti akatembenuke kupyolera pa zolakwika, pa mistake imene iwo wachita. Mukawerenga bwino nkhani imeneyi, akuti mistake imene anachita Yona kuthawira muchombo kuti kumuthawa Mulungu kuti akalalikire, akuti anthu ena anawuthunthumira nalemekeza Yehova Mulungu wokhala kumwamba kupyolera zomwezi. Komatu nkhani sinathe iyayi. Akuti Mulungube anamukonzera Yona njira yonena kuti iyeyo akatani, akapezekeremo. Ndipo akuti Mulungu anakonzeseresa chinsomba chimene anachitani, anangochiyika lere kunena kuti ukangoti wachoka ukangofikira kuti ndikukhala masiku atatu ali kuti ali mmenemo. Nkhani iyi ndi yayikulu kwambiri, inuyo mukuidziwa, koma chimene ndikufuna kunena ndichonena kuti inuyo ndine Akhristu lero lino talalikira nthawi yayitali, taphunzitsidwa nthawi yayitali, koma ifika nthawi yowawisa imene yonena kuti tizatha kukumbukira mawu awayo, tizatha kukumbukira mawu awayo kunena kuti kuganiza zona kuti ine nditani, ndibisale nkhondo yatani yatikulira. Komano Mulungu akutiuza chani? Akuti pitabe, pitabe iweyo, pitabe. Ndipo Mulungu ine chimene ndikufuna kulimbikitsana nawo mu tsiku la lero kunena kuti nkhondo iyi imene kuchitika ndi anthu a Khristu, ife athu ya Khristu amene tikuti ndife Akhristu, chifukwa anthu otu anagwa kale sakulimbana nawo ayi. Tikhala anthu osamalitsa kunena kuti ifeyo kodi chipulumutso chathu chili pati, tikonze miyoyo yathu kunena kuti chifukwa nthawi ikafika popanda chikhulupiriro chenicheni sitidzakwanisa, ndipo sitidzakwanisa. Zikufunika tikhale ndi chikhulupiriro 1. Tikakhala ndi chikhulupiriro tikhale ndi kulimba mtima podalira mwa ndani? Mwa Yesu Khristu, chifukwa popanda Yesu Khristu palibe chomwe tingagonjetse. Tili dziko la soka, tilibe zinda dziko lino, dziko lino si lathu, dziko lino ndi la mavuto, dziko lino ndi la njala, dziko lino ndi la imfa, dziko lino ndi la COVID, dziko lino ndi lochitika zinthu zosiyanasiyana, dziko lino ndi la maudani, maukangano, zambirimbiri zimene zikuchitika mu dziko lino. Kodi ifeyo chipulumutso chathu chili kuti? Nanga chipulumutso cha Yona chinali kuti? Chinali mu nsomba. Mulungu kodi inu ndine adzatikonzera zotani pa tsiku lakelo? Mwina kutheka chipulumutso chimene anachiona anakumana nacho uyuyo ife sitidzakumana nacho. Mwina m'malo mwake ndikungonena kuti mavuto andikulira, ndipo malo mopita kaya kuti tipange njira yopita mwina kaya ku Tarisi, osapitanso ku Tarisi, kungobisala kunena kuti ife mavuto atikulira. Pamene mavuto atikulira, kodi chipulumutso chathu chili potani? Ndimafuna ndikupatseni vesi ina imene kuchokera 1 Samuel 17. Pali nkhani imene imatisangalatsa, imene pali munthu wina amenenso ali wolimba mtima, amene anapulumutsa kapena kuti kuwachotsa mu ukapolo anthu ena kuwapititsa kwina. Ndikukamba za ndani? Ndifuna ndikambe za Davide. Davide ndimamutenga kuti ndi munthu amene amandipatsa chilimbikitso, amene anali munthu wolimba mtima. Azibale ake alephera, amfumu, anthu ambiri akuluakulu amphamvu alephera, koma ine ndimakhala ndikuzifunsa ndi chifukwa chani Davide anakwanitsa pamene anthu ena ankalephera. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti Davide umwana wake wonse anayenda ndi Yehova. Ndimafuna ndikuwuzeni, ndimafuna ndikupempheni kunena kuti Davide akuti anakwanitsa kugonjetsa chiphona chimene chinali chigoliyati, chimene chimavuta, chimati chikangofika wina aliyense kumachita kuziwa, onse kubalalika, angakhale amfumu kubalalika. Komano kamwanaka kamene kanali kudyetsa ng'ombe, kakudyetsa kankhosa uko, kamene sikanapangeko za nkhondo, kamene sikanapangeko china chilichonse, moyo wake unakhala wongolemekeza Mulungu ndi kudyetsa chani, ndi kudyetsa nkhosa. Inafika nthawi yonena kuti ineyo musavutike, ineyo munthu amene akunyoza Mulungu wathu wamakamu, ine ndithana naye. Akuti iwe tinakudziwa kale, iwe tinakudziwa kale, chifukwa chake tinakusiyawo. Koma iyeyo zimene amanena amatani, amachiziwa. Komano inu ndine lero lino tikafike ponena kuti ndigonjetsa kapena korona akunenedwayi, kapena mayesero amene akufuna achitike kapena ena akuchitika, tinganene kuti inu ndine tigonjetsa? Tinganene motani? Koma si mwathupi lokhayi, ndi mwa uzimu tikadalira mwa Yesu Khristu. Chifukwa kuti inafika nthawi yonena kuti pamene amakayikiridwa, ati inafika nthawi yoti yosakayikiridwa seya, ndikumuwuza zona kuti pita, takulola, komano chimene ndingakupatsa, ndifuna ndikupatse malamulo. 1, uvale za nkhondo. Inu ndine tavala za nkhondo, za nkhondo zake zimene tavala zotani? Komano Davide akuti inafika nthawi yonena kuti inetu sinazolowere, ndikuti sinazolowere, mundivule. Ndipo Davide anakwanitsa kukamenya nkhondo osavala za nkhondo. Tazikamva kale matenda osiyanasiyana amene tikumana, imfa, nkhondo, maudani, chipinjo. Chifukwa tikaonesesa Goliati anali chipinjo pa ana a Israeli. Lero lino chipinjo chathu ndi chake. Tikuziwa zipinjo zosiyanasiyana zimene tili nazo, koma zipinjozo tingazikwanitse bwanji kapena tingazigonjetse china chilichonse popanda Yesu Khristu? Zikuchokera pati? Mukawerenga kuchokera ku Yohane, mauso amandipatsa chilimbikitso, 14 verse 15, akuti ngati mukukonda ine, mungondisungira malamulo anga. Nde ifeyo inu ndi ine timasunga malamulo a Mulungu. Ngati tikuphonyesa, tikuyenera kuchitapo kanthu, tikuyenera kubwerera mbuyo, chifukwa Davide tikunenayo anali wangwiro, koma anali wophonyesa mwake. Komano akuti iye akaphonyesa amathamangira pamaso pa Mulungu ndikukalapa. Kodi inu ndine tikaphonya timalapa kuti Mulungu atichitire chifundo? Chifukwa Chivumbulutso 12 verse 12, mukondwere miyamba, ndipo mwamba anthu amwamba akondwere, komanso inuyo ndine, chifukwa woyipa wasikira konkuno. Ma reputation ndi osiyanasiyana, zinthu zofuna kutigwetsa ife ndi zosiyanasiyana, komano ifeyo ngati tikuona kuti tabwerera mbuyo, tikuyenera kupita pamaso pa Mulungu ndikukalapa. Komanso chinthu china tikufuna kulimbikitsana chonena kuti nkhondo iyi ndi yachabwino ndi choyipa, kapena kuti nkhondo iyi ndi ya Khristu ndi anthu osamudziwa Yesu. Ndi pamene anthu akulimbana, Inu ndi ine, ngati inuyo ndi ine tili akhristu, nkhondo ikubwera kwa ife. Pamene kubwera kwa ife, ili ndi gulu cholakalaka chathu nchonena kuti pano takumana kwa sengo, kumwamba sitikakumana. Komano pali vuto akhristu chimene chikuchitika. Tikamuona wina wagwesedwa mphwayi, malo mwake ifeyo timanena kuti kodi amafuna akhale ngati ndani? Amafuna akhale ngati ndani ameneyi? Moti ife ntchito yathu ndiyonena kuti timpempherere munthu uja kunena kuti avuke m'matope, chifukwa amakhala zoona kuti Satana watani wamphimba kumaso. Tikhala anthu osamalisa, chifukwa zidzakhala zinthu zomvetsa chisoni. Ifeyo takhala tikulalikira mosiyanasiyana, ifeyo takhala tikupanga zinthu zachifundo zosiyanasiyana, komano kukapezeka kuti ufumu wakumwamba osakakumana. Cholakalaka changa nzoti tonsefe tili muno tikakumane ufumu wakumwamba, komano pa ife tokha sitingakwanise, chifukwa oyipa pachani ali pa dziko lino lapansi pomwe. Tikuyenera kumapempherana wina ndi zake, chifukwa mayesero ndi osiyanasiyana amene wina aliyense apapa amakumana ndi mayesero osiyanasiyana malingananso ndi chikhulupiriro ndi msinkhu wake. Komano tisafike pokugwa mphwayi kunena kuti ineyo basi ndalephera. Ayi, taona mu buku lopatulika azineneri atumiki osiyanasiyana amene amakhala ngati akubwerera mbuyo, koma mbuyo akhoza kukagwera kucheni amapita way forward. Chifukwa chake, chifukwa chonena kuti cholinga komano kha sitingakwanise, zikufunika zonena kuti ife tikhale mu 1 Tesalonika 5 mu verse 17 kuti tipemphere mosalekeza. Nkhani chifukwa zinthu zonsezi zimene zikuchitikazi ndi pemphero limene lingatipangise kusalekana pakati pa ifeyo ndi Mulungu wokhala kumwamba. Komano pemphero lake likhale la chikhulupiriro, chifukwa tikudziwa zonena kuti ngati pemphero lingakhale lopanda chikhulupiriro, Satana amatha kulitani. Ineyo mukudziwa Satana amatha kugwira pa mapemphero. Yesaya fotokoza choncho. Komano agwira bwanji? Agwira ngatino inuyo ndi ine tachoka pamaso pa ndani, pa Mulungu wokhala kumwamba. Ndifuna tikhale anthu osamalisa kunena kuti pamene Yesu Khristu akubwera, chifukwa zimangokambidwa, komano zafikazi ndi serious game. Kunena kuti Yesu Khristu akutani, akubwera, mwina timangomva mbiri, chifukwa zizindikiro zimene anthu kazigogo kapena makolo akale amene amazimva si zomwe zikuchitika pano. Pano pakuchitika zimene Bible exactly linafotokoza ndi zimene zikuchitikazi. Tikhala anthu osamalisa chifukwa tidzazizimuka mosweka mtima. Mawu taalalika nthawi yayitali, mawu taamva nthawi yayitali, komano tidzazizimuka mosweka mtima. Zinthu zija ife osaziwa kunena kuti zinthuzi ndi zizi zikuchitikazi. Tikhale anthu ochenjera ngati Mfumu Hezekiya. Mfumu Hezekiya anali wochenjera kwambiri. Ndikufuna ndikuwuzeni chinthu china chake chimene chimachitikira ana Israeli. Ana Israeli anali poti amaziwa, amawerenga ndipo amaziwa mawu, komano pali zinthu zina zimene zimachitika amakhala ngati apangidwa chonchi, amangozizimuka kuti anthu ife tikugwidwa kupita ku ukapolo, koma osadziwa kuti chimene chayambisa zinthu kuti agwidwe ku ukapolo ndi chani. Ukapolo wathu udzakhala chani? Ukapolo wathu tinawo osiyanasiyana umene tikugwidwa, tili ndi ukapolo umene tagwidwa, mwina zigololo, mwina ndi kuba, mwina ndi ufiti, mwina ndi zochitika zosiyanasiyana. Umenewo ndi ukapolo. Ukapolo umene ukutigwira ife, ndiye muone ukapolo umene umagwira ana Israeli amatenga kuti akaphunzitsewo. Ukapolo omwe tikugwidwa nawo ife, ndikakhala kuti ndili muchigololo, ndikatenga matenda ndikuzunzika. Ana a Israeli akagwidwa ku ukapolo amakazunzika. Cholinga chonena kuti Mulungu atiphunzitse. Komano chosangalatsa chikondi cha Mulungu, ati Mulungu samatisiya ngati ife tavomereza tchimo lathu kulisiya. Amen? Amen. Mulungu samatisiya. Ifeyo tingakhale zonena kuti tachimwa mbuyo, tachimwa mbuyo, koma kungonena kuti lero lino ineyo ndine wachigololo, ineyo ndine munthu wokufa, ineyo ndine mfiti, ineyo ndine lero lomwe lino Mulungu atani akukhululukira, sakulingiranso mphulupulu zako. Komano chimene amafuna upite chitsogolo kapena kuti kulangidwa. Chimodzimodzi ifeyo lero lino Akhristu tikaona kuti tapendama, tikuyenera kubwerera ndi kusapendamanso yani, tizipita chitsogolo. Ndimafuna ndikambe nanu kunena kuti Yesu Khristu ndi wachifundo. Zonsezi zimene zikuchitikazi ifeyo ali ndi motipulumutsira mwake, ndipo iye chimene akufuna tingosunga malamulo ake ndi kukhulupirira iye. Kulibwanji kwatunina fusamlonda iyenati usiku wapita nditu wayambika kuja usalire yenda bendi chiyembeke zochodala mpaka uzafika mwamba patsiku losatha. Ndafusa msilikali wa Kristu iyena imbana chini zamenya natunkondo pasala pang'ono usalire pilira kufikiranko ndoizata pakuti dakika zalandira mpoto inafusa dziko nyanja ndidzuwai zozinati ndawi iri Yesu alipafupi tu usalire zizindikiro ziliko wane.